na dumaan at dadaan pa. Sa kabila ng mga pagsubok na ito ay patuloy na magiging katuwang at kaagapay natin sina Mayor Brandy at Vice Mayor Jorem. Hangad namin ang maligayang pagdiwang ng Pasko at pagsalubong ng isang masaganang bagong taon. Ang mensaheng ito ay malugod na ipinapaabot ni na Mayor Brandy Arcangel at Vice Mayor Jorem Arcangel ng Bayan ng Jovellar. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA No. 072 Series of 2020. Numerosal tabi kang syudad kang Legazpi. Halos tabi sa rong taon na nasa eraron kita kisarong kadipisilan. Sa rong pandemya na data unaon nasa sa parunta sa tuyang buhay niya. Alagad mga tugang, manarig lang kita sa mahal na Diyos. Siya man sana ang sa tuyang pag-asa. Kita man bilang mga tao niya, kay puwanta ang pagkasararo, kay puwanta ang pagtiwala sa lambang saro. And siyempre tabi, ang kooperasyon, ang aning manampasantay. Yan po ang dapat nangunyan na isipon. Ang Christmas is about love. Ang pagkaamuot sa tuyang mahal na Diyos. Sa paagi kang pagtamundang kang umboy na si Jesus. Ini po manifestasyon man isarong pamilya na nangakaburunyo. Ang mga aki, kitawan taki, kahalagaan, ini ang tunay na ehemplo isarong Christmas. Kaya tabi, despite this pandemic, sana gabus kita mag-urugma. Mas lalo tang pahalagahan ang satuyang pamilya. Maybe sa ruining purpose na baka na nilingawan na ang pagkitarantang pagkamuot sa pamilya. Kaya po laom ko na kita gabos nakakasararo. Bilang sa indong alkalde, iasigurar ko man sa indo po na ipapadagos ta ang mga programa, mga proyekto na madara sa tuya sa mas dakula pang oportunidad para sa gabos. Lalo na makapagtrabaho, makapagnegosyo, asin makatao yung mga serbisyo sosyal. Again, mga tugang ko po, mga namumutang ko mga Legaspeños. Maubang Pasko, asin manigong bagong taon sa Ilocos. Let us always keep safe. Manalampasan pa tayo. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. 15 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uyapuan mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB sa mga baratang unyan para sa aga. Inotong ang barata halid yan sa luwa si Luwens Barcena. Luwens kamen. Nagpatadid ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa mga parauma asin paralati na day magparaharaloy na magparalalaog sa 6 kilometers permanent danger zone. Ini pagkatapos na ipag-unambitan sa DZGB News ni Paul Carson Alanis, ang resident volcanologist ka na sambitan ng ahensya na sa indang pinagre-recognisir ang mga kabuhayan kay ni dahil nakakatabang sa ekonomiya kan LGU. Alagad susog sa iya, isipon manggiraray ang kaligtasan. Kung talagang dai naiiwasan na maglaog sa 6 kilometers sa permanent danger zone, pinagunambitan ni Alanis na dai magpara-araloy nin oras sa pagpasiring sa lugar asin dai magkaratururog ngani nang makaiwas sa anuman na diskwido kung ingka sa may mga rockfall event asin mga biglaang pagsabog. Matatandaan na ipinagunambitan ni Alanis na nasa alert level number 1 manggiraray ang bulkang Mayon. Kaya susog sa iya, mas maray nang maging maingat dahil ta aktibo ini. Mga dagdag na bareta, ako po si Luwens Barcena. Uminabot na sa may 13,000 ang bilang kan mga health workers sa bilog na nasyon na tinamaan kan COVID-19. Sa ipinarwas na datos kan COVID-19 Philippine Situationer kan Department of Health. Poon kan magsikad ang pandemya na nasa 12,900
24 na mga healthcare workers ang nagkaiguanin virus. Nagpakulman sa 12,636 ang bilang kan mga health workers na naka-recover sa COVID-19. Mantang mantenido man na 76 ang bilang kan mga nagkagaradan. Sigun sa DOH, nagbaba na sa 212 ang bilang kan aktibong kaso ng COVID-19. 113 digdi ang mild cases, 69 ang asymptomatic, 17 ang severe condition, 4 ang moderate asin 11 ang critical. Napag-araman na sa kabilugan na bilang kayan tinamaan kan COVID-19 sa lado kan mga health workers na poro mga nurses. Nagpagarumdom ang Department of Labor and Employment sa mga obrero na ngunya na ultimong aldaw, Desyembre 11, ang pagsumitir ng aplikasyon para makakuha ng tabang financial alis sa COVID Adjustment Measure Program o CAMP kanahensya. Sinabi ni Labor Secretary Bebot Bello na si Araram kan Labor Advisory Number 33 na kamtana kan dole ang eksaktong bilang kan mga beneficiaryo kan nasabing programa para sa one-time cash assistance na 5,000 pesos sa ngepigtalaan kan Bayanihan Tuhil Aswan Ak o Bayanihan 2. Sakop kang programa ang teaching asin non-teaching personnel sa pribadong educational institution. Sa pinakauring listahan, sobra sa 1.4 milyones na empleyado alis sa 36,355 mga establishmento ang nag-apply sa CAMP kung saan sobra sa 2,000 sa target na bilang na beneficiaryo kang programa na pag-araman na sa 4 billion pesos na CAMP allocation na naidistribuir na sa mga beneficiaryo ang 2.3 bilyones pesos o 54%. Ipinagarumdum ni Bello na ang mga application sa CAMP na naisumitir bago ang deadline masalang sa evaluation kan Dole Regional Office. Nagluya ang valor kan piso kontra sa dolyar. Ini matapos matakrasan nin piso ang valor kan kwarta. Asya nagsarado sa kantidad na 48.6 pesos sa sarong dolyar. Sigun sa report kan Asian Development Bank, ang pagluya kan kantidad kan na piso dahil man sa biglalauman na pagbagsak kan pag-angat kan ekonomiya kan nasyon epekto kan COVID-19 pandemic. Pitong misa ang gigibon sa Quiapo Church para sa nag-adang-adang na simbang gabi. Sa abiso kan Quiapo Church, sinabi kanina pupunan ang misa alas 4 nin aga na susundanin alas 5:15 asin alas 6:15 nin aga. Sa banggi naman gigibo ng misa alas 6 nin banggi, susundanin alas 7:15 asin alas 8:30 nin banggi. Apere digdi, makondukta man nin misa alas 8 nin banggi sa Luwasang Bonifacio. Sa kaparehong abiso, sinabi kan Quiapo Church na may misa man sa Besperas kan Pasko o sa Disyembre 24 alas 7 nin banggi para sa gigibon na vigil alas 9 man nin banggi para sa pagsabat kan Pasko. Mantang sa mga dai makaka-attendir nin personal sa mga nasabing petsa, pwede man na magtutok sa official social media account kan Quiapo Church para sa gigibon na live streaming. Ipapapod asin papagpaliwanagon ni Committee on Public Services Chair Senador Grace Po si DOTR Secretary Art Tugade mananangon sa palpak na implementasyon kan cashless toll collection sa mga expressway. Ini dahil nagkaproblema sa sistema kan radio frequency identification o RFID na nagdadara ng gurubot na trafiko opera sa laba pamanggirare ang linya kan mga nagpapakabit nin RIFD o kaya RFID sticker. Nagsumitar man ng resolution si Po para ipiret sa DOTR na repasuon ang direktiba kay ni asin suspindoron una ang planong full implementation kan cashless toll collection. Punto ni Po na nata papabayaan na magbarakbakan ang operator asin local government unit asin magsapar nin inconvenience ang publiko mantang sa DOTR nagahali
ang direktiba para ipautob ang cashless toll collection maski bako pa supisyente ang preparasyon asin bako pa planchado ang sistema. Tanawan ni do ni po na nalikayan ko ta na ang kararabukan kung nagkaigwango na nin konsultasyon ang DOTR sa kabos ni stakeholder asin nagdangog sa sendang mga concern. Nakatala na magtiripon ang gobyerno lokal kan Bulacan asin operator kan North Luzon Expressway o NLEX para pag-urunan ang nangyaring problema sa ipinapautob na cashless transaction sa paagi kan Radio Frequency Identification o RFID. Sigun kay Alkalde Boy Cruz kan Bulacan, gigibon na pagtaripon sa indang iimbestigaran ni Marahay ang puon sa poro kan aberya asin ano ang pwedeng maging solusyon digding. Dagpa ni Cruz na dapat dakula ang problemang dara sa saenda kanalabang pila dalan sa implementasyon kanasabing sistema. Apero digdi, tutukaron maninda ang iba pang issue aro kan pagsarado kan NLEX giginto exit kay ito maging ang issue sa Balintawak tabang Toll Plaza. Nagtaon ni respeto si outgoing South Korean Ambassador Han Dong-man kay Presidente Rodrigo Duterte sa paagi nin farewell call. Sa nasabing farewell call, tinawan kan Presidente si Han nin Order of Sikatuna na may ranggong dato sa pag-ururon kan Presidente asinihan. Sinabi kani na gusto man niya giraray na makabisita sa South Korea. Enot kani pigdesignar si Han bilang South Korean Ambassador to the Philippines kan 2018. Bago matapos ang seremonya, nagpasalamat si Han sa naging maray asin makusog na diplomatic relation entre kan Pilipinas asin South Korea na bigyasabing nagpuon pa kan 1949. Mabilog ang Department of Health ni iba-ibang task group para mamahala sa implementasyon ng programa sa pagtudok ng COVID-19 vaccine sa mga Pilipino. Sinabi ni kan DOH sa tao kan mawara na pagkatakot kan publiko sa bakuna dahilan sa kontrobersya sa dingvaksya. Sinabi ni Dr. Beverly Ho, Director kan Health Promotion Bureau, na kaibaran sa mandato kan task group na siguro na regular na napapaerarom sa publiko ang mga informasyon mananangod sa bakuna kontra COVID-19. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque na kinakaiponindang magpautob ng supplemental immunization activity kan 2018 as yun 2019 dahil sa babang rate kan pagbakuna kontra tipdas na nagtriumpo man ang DOH dalan sa nagdadakol na mga magura ang nagpabakuna kan sa indang mga aki. Mangingenot sa pagresponde ang task group on demand generation and communication na papanginutan kang Presidential Communication Operation Office Philippine Information Agency sa iranom ang COVID-19 immunization program ang iba-ibang task group ang matutok para sa pagpaplano, polisiya asin technical support, registry, data management asin implementasyon, and Food and Drug Administration ang makapot sa sub-task group on safety surveillance. Yan mga tugang ang detalyas kay mga baretang unyan para sa aga. Sa pangarakan mga pag-iriba, maniti sa lado technical. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inong pag-antabay. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future.
DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actimate Generics. De kalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimate Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimate Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro.
A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. This is it! Puon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles, ninhuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mabolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak, pero